bienvenidos a este su canal Paleos, la historia de la vida en la Tierra. Esta vez les tenemos la etimología del color parte 2, donde abordaremos el significado de algunas palabras que suenan a conjuro mágico, pero que en realidad describen colores y que son empleadas para construir nombres científicos. Así que no te despegues de tu pantalla, estamos por iniciar. Como en la primera parte, este video está organizado de forma alfabética, y usaremos también ejemplos de nombres científicos reales para ilustrar estos colores. Así que sin más, empecemos. Incanum, neutro. Incanus, masculino. E incana, femenino. Contrario a lo que pudiera parecer, significa grisáceo, pero un gris claro. Ejemplos: Solanum incanum, un tomate llamado así por la apariencia grisácea de sus hojas y tallos. Marmosops incanus, un pequeño marsupial del este de Brasil. Y el encino norteamericano, Quercus incana, por la coloración del envés de sus hojas. Incarnatum, neutro. Incarnatus, masculino. E incarnata, femenino. Significa en la carne o color carne. Ejemplos: Trifolium incarnatum, el trébol encarnado o trébol escarlata. Catacanthus incarnatus, una chinche de la familia Pentastomidae. Y Passiflora incarnata, una flor de la pasión. Libidum, neutro. Libidus, masculino. Y líbida, femenino. Significa color plomo. Sí, el plomo es un color grisáceo con algo de azul. Ejemplos: Aplopelma libidum, la tarántula azul cobalto. El erizo, Paracentrotus libidus. Y la mosca, Califora libida. Nigrum, neutro. Níger, masculino. Y nigra, femenino. Significa negro. Ejemplos: Piper nigrum, la pimienta negra. Siurus niger, la ardilla zorro oriental. Y Macaca nigra, el macaco negro crestado. Niveum, neutro. Niveus, masculino. Y nivea, femenino. Significa el más puro de los blancos, o blanco nevado, aunque también se emplea para indicar que algo vive en la nieve. Ejemplos: Sotamnium niveum, un ciliado gigante. El caracol Rocroitis niveus. Y Pagodroma nivea, el petrel níveo. Purpureum, neutro. Purpureus, masculino. Y Purpurea, femenino. Significa, como no sorprenderá a nadie, púrpura. Ejemplos: Chondrosterium purpureum, un hongo patógeno de plantas. Cenobita purpureus, un cangrejo ermitaño. Y Ardea purpurea, la garza imperial. Roseum, neutro. Roseus, masculino. Y Rosea, femenino. Sorpresivamente significa verde apa. ¡Mentira! Significa rosa o rosado. Ejemplos: Dipodium roseum, la orquídea rosada. Phenicopterus roseus, el flamenco común. Y Phomitopsis rosea, un hongo que vive en troncos. Rubrum, neutro. Ruber, masculino. Y rubra, femenino. Significa rojo. Ejemplos: Acer rubrum, el arce rojo americano. Phenicopterus ruber, el flamenco rojo. Y Myrica rubra, el árbol de fresa china o Yangmei. Hay otras formas de decir rojo, por ejemplo, Rubens, como en Asterias rubens, la estrella de mar roja. O Rubeum, como en Didemnum rubeum,
un tipo de salpa o ascidie. Rubellum, neutro. Rubellus, masculino. Y rubella, femenino. Significa rojizo. Ejemplos: Agatidium rubellum, un pequeño escarabajo. Lumbricus rubellus, la lombriz roja de tierra. Y Peperomia rubella, por el color de sus tallos y el envés de sus hojas. Esta declinación también le da el nombre al virus rubella virus, que causa la rubeola, caracterizada por la aparición de manchas rojizas en el cuerpo. Para rojizo también existe rubrescens, como en Australotis rubrescens, una polilla de Australia y Papúa Nueva Guinea. Sanguinium, neutro. Sanguineus, masculino. Y sanguínea, femenino. Significa color sangre. Ejemplos: Firridium sanguineum, un escarabajo europeo. Exabrancus sanguineus, la bailarina española, un tipo de nudibranquio o babosa de mar. Y finalmente, Nepenthe sanguinea, una planta carnívora de Malasia y Tailandia. Straminium, neutro. Straminius, masculino. Y Straminea, femenino. Significa de color paja. Ejemplos: Santoconium straminium, una seta. El cactus, Echinocereus straminius. Y la polilla, Mitimna straminea. Violaceum, neutro. Violaceus, masculino. Y violácea, femenino. Significa de color violeta. Ejemplos: el escarabajo Calidium violaceum. Tilonorhynchus violaceus, el pergolero satinado. Y la garza Nyctassa violacea. Virens, sin masculino o femenino. Significa de color verde. Ejemplo: Oxitate virens, una araña cangrejo de jardín. Y ojo que esta no es la única forma de decir que algo es verde, pero eso lo veremos en el siguiente video. Por ahora terminaremos con tres etimologías especiales que nos indican la uniformidad del color. Y tenemos a discolor. Significa que no está uniformemente coloreado. Ejemplo: Conocephalus discolor, un saltamontes que es verde con café. Concolor. Significa uniformemente coloreado. Ejemplo, como no, puma concolor. Y finalmente, versicolor. Significa de muchos colores. Ejemplo, Panulirus versicolor, la langosta pintada o langosta colorete. Y bien, hasta aquí esta segunda y colorida parte. Aún nos queda un video de esta trilogía del color, y si no has visto el primero, te dejaré una tarjeta aquí para que lo puedas ver. Y si este video te gustó, apóyanos compartiéndolo en tus redes sociales. Y no olvides regalarnos tu paleolike. Y si aún no estás suscrito, te invito a hacerlo, y activa la campana de notificación para estar al tanto de nuestros nuevos videos. Esto fue Paleos, la historia de la etimología del color en la Tierra.